Kuater klup a bin reuní huntu pa huntu nos yuda engrandesé nos miembresianan mas, pasobra kada klup mester di sufisiente hende pa apoyá i pa kontribuí ku e leadershipnan, dus ku e tareanan ku tin pa kada klup, den kada klup tin tareanan pa hasi, anto nos mester di miembronan pa yuda nos ku nos por duna mas na otronan. Toastmaster ta yuda bo den liderazgo i tambe den public speaking, yes, ingles numa. E benefisio ta ora ku bo ta dilanti un públiko bo por bo por bisa bo ideanan, bo por papia mas liber, bo por, bon sin manera ami a hasi awor ei pasobra e no ta supos, pero otronan por papia fluent, fácil. Nan por bisa un kos fácil i nan por konbensé otronan tambe di nan di nan ideanan etcetera. Pa bira miembro e ta fácil, bo ta bai por ehèmpel bo ta bishitá promé e klupnan ku bo bo e pasobra kada klup tin nan mesun orarionan i kada klup tin nan mesun Facebook page. Ei riba bo ta haya tur informashon ki dia nan tin reunionnan, ki ora. I kiko ta e tema tin biaha, kendenan ta bai ta e presentadornan, kendenan ta e e maestro di seremonia, ken ta bai ta e oradornan, etcetera. Dus den kada club tin nan manera di di eksponé nan club, anto asina bo ta wak kua bo por bai un kualkiera di nan libremente bo por bishita sin paga nada i bo por Kontribuí tambe i bo ta partisipá tambe tin biaha den table topics ku ta tópikonan improvisá i bo ta bo ta asina bo ta krese poko a poko.